Ia ni bula vinaka na varogo tiko mai na yakavi nikua. Au kila ni vuqa vei kemuni a taura na itukutuku ena mataka oqo me dua ga na noda gauna lekaleka ga ni veiwasei ena yakavi vinaka nikua. Oqo yakavi tiko ni siga Vakaraubuka e Hawaii. Bula vinaka Renuka. Bula vinaka to everybody logging in this evening. Vinaka vakalevu vei kemuni ga na itubutubu ni varogo tiko mai. Au nuitaka ni oni na ciqoma eso na veiulutaga vivinaka eda na veitalanoa kina nikua, e. Vakabula sara tiko yani vei kemuni ragone. Bula vinaka ragone. Au kila sa gauna sara tiko beka ni vakayakavi qo mai Viti se mai na Cook Islands, vinaka vakalevu, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu kece sara ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Na vu ni noqu na gadreva ga me da veitalanoa nikua, ena noqu gadreva ga meu vakamatatataka ga na veitukutuku me baleta na itutu vakavanua, e. Au kila e vuqa sara na veitalanoa e yaco na macawa oqo ena kena veiwaseaki tiko na itukutuku, au a biuta yani na me baleti ira na gone. Na ka bibi ga oqo na bibi ni kena wasei na itukutuku vei ira na luveda. Ia ni se bera ga ni da veitalanoataka na ulutaga ni itutu vakavanua, au gadreva ga meu vakavinavinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Keitou wilika tiko oqo ni sa voleka ni sa sivita oqo e 5000 vei kemuni na wekada. O ni tatalitaka tiko mai, ni vakamuria tiko mai na Talanoa with Doctor T, na noqu taqa ni veva ena iVolamata. Au vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni na wekaqu ena nomuni veitokoni tiko mai. Dua tale ya na, ko na noqu yaloyalo ni roka. Yaloyalo ni roka au a cakava na luvequ gone yalewa o Rokobati. E sa wasei vakasivia oqo e 1000. Ka rauta ni 100,000 era taleitaka na itaba ni roka. Ko gona kina au nanuma meu vakavinavinaka yani vei kemuni na wekaqu ni varogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ena noqu raica tiko ni gadrevi sara tiko vakalevu na vuli qo. Ko gona kina, au nanuma kina me 10 na macawa na vuli qo, ia vakatabakidua vei ira na luveda. Ia, au sa raica tiko sa toso tiko na vuli, sa ka lima ni macawa na macawa mai qo. Au sa raica na levu ni tubutubu era sa curu tale ga mai na loma ni vuli qo. Vakavinavinaka sara kina vakalevu. Au marautaka vakalevu baleta ni qo eda solia na noda gauna, solia tale ga na noda kila me yaga vei ira na luveda. Ko sara ga na vu ni noqu vinakata meu veiwasei yani vei keda ena yakavi nikua. Ia, dua ga na ka au via qai na vuli qo e sega ni saumi. E sega ni saumi. Mai na imatai ni macawa me yacova na ikatini ni macawa. Na gauna me sa donuya na nodra sa gole na gone me ra lesu tale me ra lai vuli, e. Ko na kena tuvai na ituvatuva qo, e lako vata sara ga na noqu gadreva ga meu vakayagataka na noqu gauna ena vukudra na gone. Sega ni dua e vakasauralata kei au, o ratou noqu matavuvale, o ratou solia ga na veitokoni ena nodratou gadreva ni ratou kila niu dau taleitaka na talanoa, au dau taleitaka na veiwasei vei kemuni ragone. Koya na vuna koya caka tiko kina na veitalanoa oqo. Dua tale ga na ka au vinakata meu wasea, e a sa i koya na veika au wasea tiko na vuli, noda vuli, oya na veika sara ga au vulica ena noqu mai vuli tu ena University ni Ceva ni Pasifika e Suva, noqu lai vuli e valagi, Niusiladi, Australia, qo sa gole mai Amerika. Na veitukutuku eso ni veika makawa ena noqu dau kelikeli tu, keitou dau lako wavoki e Viti, ena veika kece qo au gadreva kina meu wasea. Baleta dua na ka au raica vei kemuni na varogo tiko mai, vei kemuni na itubutubu, vei kemuni na gone, ni vuqa na gauna era dau lako tale mai na vulagi, era sega ni ra iTaukei, era mai vakayagataka tale na itukutuku oqo ka sega ni yaga vei ira na luveda. Oya na ka au vinakata meu veisautaka. Ena noqu vinakata, ena noqu mai vuli, vakavinavinaka vei ira noqu itubutubu, ena nodrau solia na nodrau iyau kei na nodrau gauna meu vuli kina, meu yaga lesu tale yani ina noda vanua mai Viti. Ko gona kina ya, au via vakamatatataka ga ni qo na veika sara ga au tuvana ena noqu taleitaka mai na boto ni utoqu mai loma, ena noqu nanumi ira na gone. Ia na veika kece au cakava tiko qo, au via vakavinavinaka ga kina baleta ni e ikuri tiko ga ni veicakacaka eratou cakava tiko na wekaqu mai Viti. Au a dau cakacaka tu ena valeniyau maroroi. Ia, vei ira kece na vanua au cakacaka kina, au a dau tekivu cakacaka mai kea. Ni se bera na noqu lako i valagi. Ia na noqu sa qai dau cakava tiko na cakacaka qo, noqu sa tiko mai valagi, au sa qai dau raica na levu ni tamata vulagi, tabu saka yani, ra lako yani i Viti, era lai rawata nodra koroi, ra lai rawata nodra cakacaka vinaka. Ia e sega soti ni vakadewataki ki vei ira na luveda na itukutuku e dodonu mera kila. Ko gona kina au nanuma kina meu bolei keda na itubutubu na veika eda kila tu ena gauna oqo, ka bibi meda wasea vei ira na gone. So beka vei keda era na kaya, sega soti ni levu na ka au kila. Rairai sa kena gauna oqo meda veitalanoa beka vakaveitacini. Rairai sa kena gauna beka oqo meda veitalanoa vakavuvale. Rairai sa kena gauna oqo me caka na veivosaki, me rawa ni veiwaseitaki na itukutuku. Na noqu biuta tiko yani na ivatavata oqo, oqo na ivatavata ga ni veivakararamataki. Au vinakata sara ga meu wasea na veika kece oqo, ia e sega ni noqu itukutuku. Me vaka dau vakamacalataka tiko vei ira na gone, oqo na noda itukutuku. Au vinakata tale ga meu taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vei ira eso na noqu itokani vata kei ira na wekaqu era veitaratara tiko mai na nodra solia tiko mai na itukutuku, era kaya vei au, vakacava mo raica na yasana oqo? Vakacava mo raica na yasana oqo? Koya au via taura kina na tiki ni gauna oqo meu vakavinavinaka vei ira kece sara na nodra wasea tiko mai na nodra rai. E a sara ga na ituvatuva au gadreva meda cakava oqo, me na itukutuku meda veibulici cake. E? Ia, kevaka e so na itukutuku beka au wasea e sega beka ni taucoko, e a tale ga au vuli kina o yau. Da rawa ni vuli vata kece kina. Rawa ni so ra soli tukutuku mai, da qai tukuna, vakacava vuniwai, ni wasea oqo, baleta oqo na yasana vei keitou mai Lau, keitou vaqo. Vei keitou mai Macuata, keitou vaqo. Vei keitou mai Tailevu, keitou vaqo. Mai Kadavu, vaya. Baleta na veika oqo au nanuma sara tiko ga meu wasea. Baleta na itukutuku me baleta na itutu vakavanua, kau biuta tiko yani na itukutuku raraba, e? E so na vanua e veiganiti vei ira. So vaka e so na vanua vaka vata kei na yasana o Naitasiri, kei na yasana o Namosi, kei na yasana o Navosa, nodra ga, ena veitautauvata tiko na veika ratou, na nodratou itutu vakavanua. Sa da qai gole yani i Vanua Levu, ena via duatani na nodratou itukutuku. Qai gole yani vei iratou na wekada mai Lau, ena via duatani tale ga. Ko gona kina, vei kemuni na itubutubu, au nanuma meu wasea na veitukutuku ya, ni tiko na duidui ni veivanua eda dui cavutu mai kina, ia eda sema vata tiko ga vakadra. Eda sema vata tiko ga vakaveiwekani. E? Ko gona kina au nanuma meu wasea yani vei kemuni na bibi ni tukutuku me wasei. Kau vinakata tale ga kina meu wasea e rua na ulutaga oqo. Matai, ena gauna makawa, vei kemuni ragone, e tiko e dua na bure. Na bure, na cava oqo, na bure ni sa. Au a sa vakamacalataka vakalekaleka na Siga Lotulevu, e? Na noqu vakamacalataka tiko na bure, na vale. Dou bula vinaka mai Cook Islands, bula vinaka mai Rabe. Vinaka vakalevu na sema mai. Na bure ni sa, ena gauna makawa, e dau vakayagataki na vale oqo me ra dau kau kina na cauravou kei ira na turaga, me ra laki vakatavulici kina o ira na noda cauravou. Oqo na vakatavulici beka na vakasasa, na vakayagataki ni wau, na nodra vakatavulici na nodra gole na ivalu, vakatavulici ni kena qaravi na yaqona, na kena vakayacori na vakacacabo, levu na ka era na gadrevi vei ira na cauravou me ra lai vuli kina, e? Oqo na bure ni sa. Ia na gauna oqo sa sega. Na gauna sa cabe mai kina na lotu, sa ra curu mai kina na vavalagi, sa yali na kena vakayagataki na bure ni sa. Koya i vei kemuni na itubutubu, vinakata mo wasea ni ka bibi na kena wasei tiko ga na itukutuku makawa mai vei ira na noda qase, ki vei ira na noda itubutubu, ki vei ira na luveda, i vei ira na makubuda. Na bibi ni kena wasei. Kena ikarua, au vinakata meu wasea dua tale na ulutaga oqo me baleta na itukuni. O ira na gone i liu, ira gone, na gone i liu, o ira na gone, era dau kauta yani na nodra nabu. Na nabu oqo vaka na nodra iloloma. Ra dau kauta vua e dua na kena turaga, e dau talanoa. Se dau tukuni. Ko gona kina ya ra gone, e qai ra dau kauta yani na veika era dau kauta yani, ra dau kauta yani dua na yaqona, se dua na ika, se duna, se dua na kakana dau mareqeta na turaga ko e dau tukuni. Era dau kauta yani, me ra qai dau talanoa. Talanoa tu na bogi me yacova sara ni sa ra moce na gone. Qai dau loku na gauna, e. Ia da qai raica kina oqo vei kemuni na itubutubu, sa oti na gauna ya, e. Sa sega na gauna ni kau nabu me da sa gole yani vua e dua e dau tukuni. Ia, sa veisau na gauna, sa rairai kena gauna oqo me da vakayagataka beka na vatavata oqo ni monalivaliva, me da veiwaseitaka na itukutuku vei ira na luveda. Koya e rua na ulutaga au vinakata meu wasea, na bure ni sa vata kei na nabu. Vei kemuni na itubutubu ni varogo tiko mai, kevaka e tiko so na yaca ni bure ena vanua ni cavutu mai kina, ni vola tale ga mai ra. Kevaka e tiko tale so na yaca beka ni nabu mai na vanua ni cavutu mai kina, ni biuta tale ga mai ra, baleta oqo dua na ka bibi me sa caka na veitalanoa. Ni vuqa na gauna, vei kemuni na varogo tiko mai, ra qai leqa na tukada, leqa na noda itubutubu, ra leqa vata tu kei na nodra kila. Sa da qai bula tu o keda nikua, e sega tu ni matata vei keda na noda itutu vakavanua. Sega tu beka ni matata vei keda na noda iwasewase ni qele. Sega tu beka ni matata beka vei keda na noda iqoliqoli. Ko gona kina ya, i vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so na gauna sa qai dau mai vakavuna na veisei vei keda, vei keda na tabana ni gauna nikua, baleta ni sa sega ni levu na ka da kila. Sa na yaco ga na gauna eda na veivala beka se da na veiba. Ia, sa kena gauna oqo me da veilomanitaka na veiwasei, me da veitukutukunitaka yani vakauasivi vei ira na luveda. Ia, dua na ka au vinakata me wasea vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au raica tiko qo ni levu tiko na veitaqa ni veva eso ni veiyasana e sa tekivu buli, e? O ira na vasu, o ira na gone mai na veiyasana, e? Ia, au taleitaka ni sa lai biu i loma na noqu ulutaga ni o cei o yau. Ko na matai ni macawa, o cei o yau, da wasea kina na itukutuku me baleta na matanitu. Sa da qai gole mai na o cei o yau, ena noda raica na noda veikorokoro. Sa qai katolu ni o cei o yau, me da sa qai gole yani na noda yavusa, noda tikina, na noda mataqali, noda itokatoka, kei na keda icavuti. Noda manumanu, na noda kau, vata kei na noda itavi ena loma ni noda koro se na noda itikotiko. Ko gona kina ya na tolu na taro a taroga tiko ya. Au vinakata meu vakauqeti ira na gone me ra vakatarogi ira na nodra itubutubu. Me veisau mada na vakatataro. Me ra taro yani na gone vei ira na itubutubu, me rawa ni caka na veitalanoa, me caka na veiwasei. Ia, na noqu biuta yani na itukutuku me baleta na veiulutaga kece oqo, au raica ni levu sara na vakatataro e gole mai, levu na vakatataro. Au mani via tukuna gona kina vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai, kevaka e sega ni matata eso na itukutuku, e rawa ni o ni cakava nomuni vakadidike. Rawa ni o ni gole ina volivoli ni yasana. Rawa ni o ni gole ina tabacakacaka ni iTaukei. Rawa ni o ni gole tale ga ina valeniyau makawa. E levu tale tu na tabana ni vosa kei na itovo vakaviti. Levu na vanua eda rawa ni gole kina me da laki vakadidike. Ia, dua tale ga na ka au via wasea vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni na noqu veiwasei tiko oqo, au sega ni matataka e dua na tabacakacaka ni matanitu. Au sega tale ga ni matataka na matanitu o Viti, baleta niu sa mai tu qo i Amerika. Au sega tale ga ni matataka na vanua au dau cakacaka tu kina e liu, na valeniyau maroroi. Au sega tale ga ni matataka na tabacakacaka iTaukei. Na veika au cakava tiko oqo, au vinakata sara ga, na noqu vinakata meu kuria na veicakacaka vinaka era cakava tiko na wekaqu mai vanua. Qo na noda veiwaseitaka na itukutuku, me da veivakaukauwataki, me da veivakararamataki. Koya sara ga ya na ulutaga bibi au vinakata me da wasea nikua. Ia, me baleta tiko na ulutaga ni vakatataro, e vuqa sara ra vinakata tiko era taro tiko mai. Vuqa na itubutubu, e so ra taro sara ga mai na nodra ka vei au ni ra sega sara ga ni kila na veika e tarogi tiko mai na nodra vakadidike na gone i koronivuli. Ko gona kina au vakauqeti kemuni na itubutubu ni kakua ni madua na taro. Ni kakua ni madua na vakadidike. E sa tu gona mona livaliva, sa rawa ni da veivuke. Koya gona kina ya, au biuta gona kina na noqu italanoa oqo ena YouTube. Ni oti na noda veitalanoa oqo, ena qai biu cake na noda yaloyalo me rawa ni ra qai rogoca o ira na sega ni donuya na noda veitalanoa oqo. E dua tale ga na ka au via wasea, na veitukutuku kece au wasea tiko ni qo e sega ni noqu taudua ga. Qo na noqu tabana sara ga ni vakadidike kei na noqu dau vakatataro, au sa qai biuta yani me da veiwasei. E? Ia kevaka au mani sega ni kila e dua na ka, au na tukuna vakadodonu. Au na tukuna, isa, au sega sara ga ni kila na ka qori. Rawa ni taroga tale beka e dua. Kemuni sa rogoca tiko niu sa dau vakataroga tiko na wekaqu o Polo Qireti. Na turaga qo keirau dau cakacaka vata tu mai Viti. Turaga ni Ailadi, e sa vuniwai ni vosa tiko. Kila vinaka tu kece o koya na veivosa kece na veiyasai Viti. Au dau vakatarogi koya vakalevu. Raica? Dua na kena ivakaraitaki ya. Kevaka eda sega ni kila dua na ka, da kua ni madua na taro. Au dau taro, au dau vakatataro. E? Dua tale ya, au dau taleitaka na wili vola. Sa na gauna niu sa sega ni kila dua na ka, au sa qai dau tukuna, o, mo wilika mada dua na ka qo. Koya gona kina au via vakauqeti kemuni na itubutubu, e? Da wili vola vakalevu. Kevaka e caka tiko na gunu yaqona, vakacava da veitalanoataka na ulutaga bibi vaqo? E? Me rawa ni yaga na noda dabe tiko. Dua, rua, tolu na aua. Na noda dabe tu, da vakarorogo sere tu beka. Totoka na lagasere. Rawa ni caka na veitalanoa, qai caka na lagasere. E? Me rawa ni da veibuligi cake. Au taura ga dua na kena ivakaraitaki, dua na gone yalewa e veitaratara mai vei au, tiko sara mai Niusiladi. Gone yalewa ni Nakelo, vasu ni Wainibuka. Dua na ka noqu taleitaka na nona wasea mai na nona itukutuku na gone yalewa qo, nona kaya vei au ni nona taleitaka na itukutuku qo baleta ni e se bera ni wasei mada ga vei koya ena nona loma ni vale. Ia qo, au qai rogoca vei koya na nona wasei, keirau veiwasei tiko. Qai ratou vakayakavi oti ena siga nanoa. Sa ratou dabe sara ga ena dela ni teveli vakamatavuvale. O ta, o na, kei ratou na gone. E 2 na aua na nodratou veiwasei. 2 na aua. Koya gona ya vei kemuni na itubutubu, au marautaka ni mai dua na gauna oqo mo mai vakasosataki kemuni tu kina na wekaqu me wasea na kena bibi ni kena tukuni na itukutuku. Na itutu vakavanua, na keda icavuti, na noda kau, na noda manumanu, na noda ika. Na veika kece oqo eda kilai tani kina na iTaukei. Dina ni da sa mai lotu. Sa da tu beka na veimataqali lotu eda curuma, ia e sega ni dua ena kauta laivi na noda ni da iTaukei. Eda turaga, marama, cauravou, goneyalewa se gone iTaukei. Koya gona kina ya na noqu vinakata meu veiwasei yani vei keda ena noda marautaka tiko na ivatavata oqo, vatavata ni veitalanoa kei na veiuqeti. Me baleta na, io, koya sara beka ga na veika au vinakata meu wasea baleta ni tarai au tiko vakalevu vei kemuni na vakarorogo mai na lomatarotaro e gole tiko mai vei ira na itubutubu, e so era taro ena nodra vinakata sara ga mera kila, e? Koya gona kina au nanuma meu wasea yani vei kemuni ni na noqu tabana ni cakacaka. O yau a tiko ena tabana ni archaeology, na ka tabana ni vakekeli. E vuqa era taro mai, era vinakata mera kilai au. Io, au marama ni Kadavu, na 1994, au sa tekivu cakacaka kina na valeniyau maroroi, na Fiji Museum mai Suva. Koya gona kina au sa dau gole kina vakalevu ena veiyasai Viti ena vuku ni cakacaka. Bula vinaka Mela, Korebure. Koya gona kina au vinakata meu wasea kina na itukutuku oqo, baleta ni na itutu vakavanua ko vakamacabita ni vei na kena itaba, e duidui ena veiyasana mai Viti. E, koya au na vinakata mo tukuna, e, ko na kena au biuta yani, oya na kena koya kaya raraba. Ia, na ka au sa qai cakava vei kemuni ragone, au sa qai wasea rua. Vica sara na wekaqu ratou veitaratara mai, au via vakavinavinaka vei na wekaqu o Tamai Tubuna, Moape, vakatikotiko sara tiko mai Okaladi, turaga ni Nakorosule, mai Naitasiri, vaka tale ga kina na taciqu o Bulou Unaisi Manulevu. Au na via cavuti rau na marama kei na turaga oqo vakaveiwekani na neitou veitalanoataka tiko na ulutaga me baleta na itutu vakavanua, e. Na ka au vinakata meu wasea, au na tovolea meu na vakaraitaka yani. Au kila so vei kemuni sa raica tiko beka na noqu biuta yani na matai ni taba. Ko qo, e, na itutu vakavanua. E toka ya na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, gonedau, kei na mataisau. Au sa na yaco toka mada ga i kea. Ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, ya sara ga o ratou na tutu vakavanua eda rawa ni raica ni laurai e Viti taucoko. Sa qai tu na kena duidui, ia ena vakatau sara ga na veivanua eda tiko kina. E so na vanua e tiko na mataisau, e so na vanua e tiko na gonedau. Ena vakatau na levu ni koro, kevaka e levu na yavusa, ena levu na tiko kecekece kina na itutu vakavanua oqo. Ia, au sa na dewa tale e yasana oqo. Oqo sa veisau, au sa na qai biuta yani ni oti na noda veitalanoa oqo. Ko na kena ikarua au vakaraitaka tiko yani oqo, oqo na itutu vakavanua e a volai vakaivola ena 1945. Ena nodratou gole mai na cakacaka ena gauna vakoloni, ena nodra saga mera kila na veitukutuku eso me baleti keda na iTaukei, e? Qo na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, gonedau, mataisau, vata kei na bauta. Na bauta oti qo da na qai veitalanoataka, e? So na vanua e tiko kina na itutu vakavanua oqo, so na vanua e curu ena maliwa vei iratou na matanivanua, so na gauna e curu ena vei iratou na sauturaga. Ia, ko na ulutaga tukuni tiko oqo, ena vakatau ena vanua eda cavutu mai kina. So na vanua e tiko kina oqo, so na vanua e sega. E? Ko gona kina au nuitaka ni na vakamatatataka e levu na lomatarotaro e a biu voli mai ena ivolamata ena macawa oqo. Veitalanoa vinaka. E dua na ka au taleitaka ni qo na veisasaga era cakava na wekada na gauna vakoloni, ena nodra vinakata mera kila na veika me baleti keda na iTaukei. Eda sega ni da na tukuna ko qo e donu, ko qo e cala. Ia na ka ga au vinakata meu vakamacalataka qo na itukutuku e bibi meda kila, meda vakadewataka yani vei ira na luveda. E? Koya au nuitaka vei keda na itubutubu ni sa raica ya, e? Sa biu ga yani ko na kena ko e tiko ga kina na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, gonedau, mataisau, sa qai biu tale ga ni loma na bauta. Na bauta oqo vei kemuni na turaga na marama, so vei kemuni na kila. Au na qai biuta tale tiko ga yani kevaka e so vei kemuni e kila, rawa ni o ni biuta mai, e? Rawa ni o ni biuta mai na kena itukutuku. Ia, qo e dua na ka au vinakata meu wasea. E vica e dua na turaga qo e biuta rawa mai, era veisautaka o ira na kai valagi. Io. Dua na ka meda vakasamataka. E toso tiko na gauna. Eda sega ni tu ga vakadua. Dua na kena ivakaraitaki qo. Ena gauna makawa se bera na 1945, e dau tu na tikina makawa. Ko na tikina makawa, e vakataki keitou mai Kadavu, na vanua au cavutu mai kina, qo sa tikina vou o Yawe. I liu a neitou tikina makawa o Nabukelevu. E a dua ga na kena ivakaraitaki au via vakaraitaka kina ni sa toso tiko na gauna ena yaco na veiveisau. Na sega ni rawa ni da na cudruvi ira tiko ga na vavalagi. Ni ra, o ira na vavalagi ga ra veiveisautaka. O ira mada ga na vavalagi na nodra yaco mai, dua na ka na nodra vinakata mera kila vakamatata na veika baleti Viti. Baleta o Viti e sega ni tautauvata kei Samoa, e sega ni tautauvata kei Toga, me dua ga na matatamata, e sega. O Viti e veiwaki, e duidui na matatamata era gole mai i Viti ena loma ni 400, 500, 1000 na yabaki sa oti yani. Kena ibalebale na nodra cabe mai na vavalagi, ena sega ni mai rawarawa na nodratou mai saga meda mai duavata. E duidui na dredre. O ratou mada ga na kena mai volai na vosa vakaviti, e volai na vosa vakabau. Ia da qai kila tiko ni ratou mai yasayasa vakara vei ratou na wekada mai Colo, vei keitou na yanuyanu, e duidui na noda dui vosa. Ko gona kina ya vei kemuni na wekada, e so na duidui, ia e dodonu meda ciqoma. Baleta ni sa yaco na veisau. Dua tale qo na gauna makawa e dau vakayagataki na vosa qo na buli. E? Buli macuata, buli bua, e? Na gauna ya baleta ni a sega ni se dau tu na yasana. Ko na yasana ko qai biu qo era ka vovou. Raica ya, dua tale na veisau ya. Dua tale na veisau ya. Ko gona kina vei keda na iTaukei na gauna nikua, 2020, sa dodonu meda ciqoma na veisau. Ia, na ka ga meda cakava, meda raica na cava mada eso na ka vinaka au rawa ni vulica mai na veisau e sa yaco e liu mai na gauna oqo. Mera kila na luveda. E rawa ni da veivala tiko ga na qase, era lai caika na luveda. Au na kosa na ka ya, au vinakata meda kila vinaka na noda itutu vakavanua. E sega ni vaka na kena vosa vakadavu na one size fits all. Vosota, au sa veiwali mada, e? E sega ni biu ga mai na itutu vakavanua ya sa da tukuna sa koya sara ga ya. E sega. Ni da raica o ira mada ga na vavalagi, na nodra yaco mai na gauna vakoloni, ra raica sara ga o ira na duidui ni veiyasai Viti. Duidui o ratou na wekadatou mai Colo. Duidui o kedatou mai Yanuyanu. Duidui o ratou na wekadatou mai Ra. Duidui o ratou mai Cakaudrove. E, ko gona kina ya, au vinakata vei keda na itubutubu da veitalanoa tiko nikua, meda raica na duidui e tiko, e ka vinaka na duidui ya. Ia na kena bibi ga meda wasea vei ira na luveda. Example, Kadavu, Naitasiri, Navutulevu, example. Dua na kena ivakaraitaki qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na vosa qo na matanitu, e? Dua tale ga ya tukuna mai ya, na matanitu qai ra cakava tale ga na kai valagi. Kila, e so na gauna ni vosa tu na, cavuta na mataqali vosa vaya, e vaka e sa balia. Au kila vei keda na qai sucu mai na gauna qo, dodonu meda rai lesu, meda vakavinavinaka. Meda rai lesu, meda vakavinavinaka vei ira na wekada ena gauna vakoloni. Vua na gone turaga bale, o Ratu Josefa Vanayaleyale Sukuna, na nona mai solia na nona gauna me mai vakaivolataki na noda qele. Kevaka eda beitaki ira tiko ga na vavalagi, ena qai yaco na gauna cava me cegu kina na noda veibeitaki? Sa kena gauna bibi na gauna oqo, sa rauta na veibeitaki, meda sa veivakatavulici. Oya na bolebole au sa biuta yani qo vei keda. Na kena gauna oqo vei ira na itubutubu, ka bibi sara ga mera volai na gone ena ivola ni kawa bula. Vuqa na itubutubu era sega tu ni volai na luvedra. Ena veiyasai vei vuravura, kevaka o sucu na gone mai Igiladi, se sucu mai Merika, se sucu mai Dubai, mera volai. Na ka bibi qo. Veitalia sa da mai sucu tu i vavalagi, na ka bibi mera sema lesu tale ina noda vanua. Sega ni saumi na kena volai. Sega ni saumi. Koya na ka ratou dau vinakata na tabana ni, vei iratou na Vola ni Kawa Bula, meda gole yani, mera volai na luveda. Ia, qo tale dua na ka, kevaka me tiko ga na noda dau beitaki ira tiko na vavalagi. Era veisautaka na vavalagi, era veisautaka na vavalagi. Dodonu meda vakavinavinaka vei ira na vavalagi. Na nodra yaco mai, e mai volai tu kina na noda itukutuku. Noda itukutuku ni noda qele, na noda yavusa, na noda tokatoka, na noda mataqali. Qo na ka au via, dua na kena ivakaraitaki qo, na noqu cakacaka e Samoa, na noqu cakacaka vata kei ira na wekada na Pasifika. Dua na ka na nodra raici keda cake na iTaukei e Viti. Na nodra cibitaka ni volai na noda itukutuku makawa. Kevaka o vinakata na nomu itukutuku ni nomu yavusa, na nomu mataqali, na nomu tokatoka, e tu vakaivola. Da gole sara ga na kena valenivolavola, tukuna ga na yaca ni nomu mataqali, soli mai vei iko na nomu itukutuku o gadreva. E? Ko gona kena vei keda na itubutubu ni da veitalanoa tiko qo. Kevaka e veiwaseitaki na noqu video qo, au vinakata ga me video ni veilomani. Na video ni noda veiwasei. Meda kakua na veidusi. Me tiko ga na noda kila, qo na itukutuku e dodonu meu wasea vua na luvequ. Vei kedatou mai Macuata, kedatou vaqo. Vei kedatou vei mai Cakaudrove, kedatou vaqo. Kedatou mai Bua, kedatou vaqo. Na ka ga sa noqu itavi yani vaqasenivuli, meu wasea yani, meu tekivutaka na itukutuku ni noda veiwasei. Meda veivakauqeti. Da kalougata ni da donuya tiko ga na gauna ni COVID-19. E rawa ni da dabe vata vakavuvale, meda veiwaseitaka na itukutuku. Gona kina au via kere veivosoti, ni via kaukauwa vakalailai na noqu itautau ni vosa. Au kerekere mo ni vosoti au, au sa na vosa sara ga ni vakadodonu. Au nuitaka ni o ni ciqoma na itautau ni noqu vosa. Dua tale na kena ivakaraitaki qo na gauna makawa. Ena gauna vakoloni, ni se bera ni mai tekivu na matanitu, sa da kila tu qo na tolu na matanitu, o Cakaudrove, o, lai vosoti au, o Kubuna, o Burebasaga, o Tovata, e? Kei na veiyasaga sa da kila tu qo. Vei iratou na wekadatou mai Colo, e dau kilai tu ga na Colo East, Colo North, vata kei na Colo West. E? Ia, qo sa veisau. E, ke mai a dua na kena ivakaraitaki ya. Eda sega ni, se sega tiko ga, sa oti na kena vakayagataki na Colo East, Colo North, Colo West. Sa veisau, qo sa wili kina na kena ivakaraitaki qo. Na Colo East, qo wili kina o ratou na wekadatou mai Muaira, Soloira, Nadaravakawalu, Matailobau, Waima, kei Noimalu. E, vei kemuni na wekaqu ni cavutu mai na veivanua kece qo, oya era wili vata kece tiko ena vanua ya, Colo East. Ia, da gole mada ena Colo North. O cei mada e wili kina? E? Varogo tiko mai qo Tau, Susana, ratou na wekaqu mai Nadrau. Colo North, Nadrau, Navatusila, Nasau, Nabobuco, Tavua, vata kei Savatu. Dua na kena ivakaraitaki ya. Ia sa sega ni vakayagataki na Colo North. Ia cava? Eda na beitaka tiko ga o ira na veisautaka e liu ya. Sa dodonu meda toso e liu, meda ciqoma na veisau. Dua tale na kena ivakaraitaki qo. O cei mada eratou qali na Colo West? O ratou qo na vanua o Namataku, Conua, Korolevu i Wai, Koroinasau, Mavua, Naqalimare, Naloto, Nasikawa, Noikoro, Bemana. Da qai raica na wasewase ni vanua kece ya. Da vavinavinaka vei iratou na vavalagi ra gole mai na gauna vakoloni, era mai biuta vata na veivanua oqo me rawarawa na veiqaravi ena gauna ya. O Viti sega ni vanua rawarawa. Sega ni vanua rawarawa ni veiqaravi. Eda kila vinaka na iTaukei eda vakarorogo tiko mai nikua. Da kila vinaka na nodra cabe mai na daukaulotu. Sega ni dua na gauna rawarawa ra donuya. Tamani gauna dredre. E vuqa ra vakayali sara ga na nodra bula ena ivalu e a yaco ena dua na gauna ya. E na dua tale beka na gauna ena qai dua tale na noda veitalanoa. Ia qo ga na ka au vinakata meu wasea ni bera ni da gole yani meda lai raica na noda ulutaga ni tutu vakavanua, meda kila na veiveisau e a yaco. Ra cabe mai na lotu ena 1835. E se yaco tu na veikanikani ni se bera na 1835. Sa qai cabe mai na lotu, sa qai veisau. Ia na veiveisau ya e dodonu meda ciqoma tiko. Ia da kakua ni guilecava na noda itukutuku makawa. Da rawa ni da toso i liu, da rai lesu meda vulica mai na veika eda vulica mai vei ira na tukada, na buda kei ira na noda itubutubu. Me rawa ni da toso kina i liu, meda kila na itosotoso ni vanua eda gole tiko kina. 1945, vei keda na varogo tiko mai, e sa qai mai cokocoko vata e vuqa na veivanua. Au sega ni cavuta rawa na kena levu, da kila ni o Viti vanua levu. Me sa qai mai yasana ko sa yasana tu nikua. Lesu tale na 1945. Levu na veiveisau na kena mai caka gona ya, baleta ni levu na duidui. O ratou na wekaqu mai na yasayasa vaka-Ra, o ratou sega ni via sema vata kei ratou na vanua e yasana dua, vei ratou na vanua na icabecabe ni siga. Eda kila vinaka tiko na veitalanoa kecekece qo. Ko gona kina au vinakata kina vei keda, meda ciqoma na veika kece ya, sa qai mai biu na tikina makawa vata kei na tikina vou. Me vaka au sa vakamacalataka tiko yani ya, mai Kadavu, na vanua au cavutu mai kina o yau. O yau na tikina au cavutu mai kina, tikina o Yawe. Ia na tikina vou. Ia na tikina makawa, o Nabukelevu. E dua na kena ivakaraitaki. Ko gona kina i vei kemuni na itubutubu ni varogo tiko mai, au mai vagalui kemuni tiko ena noqu vinakata meu wasea ni sa yaco na duidui. Na yaco, sega ni yaco na duidui, vosoti au, ni yaco na veisau, e sa dodonu meda ciqoma. E sa dodonu meda ciqoma. E dua sa sauma tiko mai ya me baleta na bouta, e? Ia oti qo da na qai raica lesu tale na ka ya. Da via, au vinakata ga meu semata lesu tale na ulutaga au sa vinakata meu wasea mai ya, na bure ni sa, na vale era dau vakatavulici kina na gone, vakauasivi ira na noda cauravou. Ni da kila ni o ira na cauravou, ira na yaco mera lai dua na tama. Ka bibi mera na yaco o ira na tama mera na vakatavulici tale na luvedra tagane, se mera vakatavulici na luvedra yalewa ena nodra itavi. Dua tale ga na nabu, na nodra dau kau na iloloma vei koya dau tukuni. Ia, qo sa noda nabu sara beka ga qo. na ivolamata kei na ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. E sega wale ga ni noqu wale ga, na noda kece. Ia kevaka e tiko tale eso era vinakata mera tekivuna tale ga eso na ivatavata vaqo, dola sara tu ga na matanikatuba. Na kena levu ga na kena vinaka. Au via vakavinavinaka gona kina vei Melaia, na nona veiwasei mai vei au na noa, e wasea tiko o koya na itukutuku vei iratou na taqa ni veva vei iratou na yasana o Tailevu, tiko tale ga na ratou taqa ni veva na yasana o Lomaiviti, o Cakaudrove, keitou mai Kadavu, tiko tale ga na ratou taqa ni veva, vaka tale ga kina mai Namosi, vica wale ga au vinakata meu wasea. Kei iratou na yasana o Nadroga. Gole tale ga mai na vakatataro, dua na gone yalewa taro mai, tau. Au kerekere, au vinakata meu kila. Keitou veiwekani, e tiko dua na veiwekani vei keitou i Nadroga kei na yasana o Lau. Dua tale taro mai. Tiko tale na noqu veiwekani na yasana, na noqu yasana mai Tailevu kei na yasana o Lau. Sa dola sara tu ga qo na katuba meda veitalanoa. Ia dua ga na ka au via vakamacalataka ena vuku ni noda veiwekani. Keimami sara ga na marama, keimami semata tiko na veiwekani. Na kena caka tiko na veitabani, na kena via caka tiko na veitalanoa ni veitauvutaki. Na neimami gole sara ga na marama, keimami lai vakawati yani e dua na itikotiko. Keimami sara ga qo keimami kauta tiko na veiwekani. Ena veiwekani bibi, o koya e bibi sara ga meda veiwaseitaka ena tiki ni gauna oqo. Ia, sa na tara mada yani vakatotolo na noda ulutaga ni tutu vakavanua. Kevaka e dua nomuni taro, ni vosoti au, sa levu noqu vakamacala. Kevaka so na nomuni taro ni qai veitaratara ga mai vei au, au na qai wasea yani na kena isau, kevaka e rawa. Ia, dua na ka au vinakata meu vakamacalataka. Kevaka au na mani sega ni kila na kena isau, au na rawa ni cavuta tale yani na yaca tale ni dua tale noqu itokani. Mai Viti tiko na director ni Fiji Museum, na wekaqu mai Bua, Sipiriano Nemani. Tiko tale noqu itokani daunivosa, o Doctor Apolonia Tamata. Tiko tale ga o Doctor Paul Geraghty, o Bulou Una Manulevu. Vica wale ga ya au kila au rawa ni cavuta na yacana, o Doctor Una Nabobo Baba, Professor. Dua na ka na levu ni wekada era vakoroi, era tiko tale ga mai Viti, e rawa ni sa gauna oqo meda veitalanoa, Doctor Litea Meo Sewabu, Doctor Crescentia Koya Vakauta, ena University ni Ceva ni Pasifika. Ia, dua e taro tiko mai qo, tikina o Yawe. Ia, tikina o Yawe mai Kadavu. Tikina o Yawe. E so ra dau veisesekitaka tiko o Yale vata kei Yawe. O Yawe, na tikina e voleka i Nabukelevu. O Yale e tiko mai na muana i cake. Au marama ni Kadavu. Au sa lai tauri tu i Nabukebuke. Nubula Nakwa. Ia, au nuitaka ni sa matata ya, sa qai vaka e cegu na yaloqu ena noqu vinakata meu wasea yani na itukutuku eso me baleta na noda itutu vakavanua. Ko qo au sa mani veisautaka kina mai na kena oqo. Au biuta tiko yani qo me baleta na vuniwai, na daunivucu vata kei na dautulituli. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo itavi vakavanua, e? Se itavi beka ga e loma ni koro. Me vaka e vakamacala tiko mai kina na wekaqu mai, na wekaqu o Tamai Tubuna, e nona wasea tiko mai o koya na itutu ni vuniwai, na daunivucu, na dautulituli, e itavi ena loma ni koro me rawa ni tulu kina na kuro. Me rawa ni buli na sere, na vucu. Me rawa tale ga ni ke so era tauvimate, rawa ni ra gole yani vei ira na vuniwai se o ira na liga ni wai. Ia qo na kena itutu vakavanua au sa na qai wasea yani ena noda ivolamata. Na tiko kecekece qo na turaga, sauturaga, matanivanua, bete, bati, gonedau, mataisau, vata kei na bouta. So na vanua e tiko na bouta, e so na vanua e sega. Ia qo na ka au vakamacalataka tiko yani qo, e biu ga yani vakaumauma, me rawa ni da vulica kina eso na ka me rawa ni da veitalanoataka vata kei ira na luveda. Kevaka e so tale na ka e yali tiko i ke, rawa ni da veivakadodonutaki, ni solia mai, rawa ni qai wasea yani. Au nuitaka ni sa matata tiko ya, e? Vei keda na vakarorogo tiko mai. Ni dou bula vinaka Michavani, bula vinaka Master Le, bula vinaka Mafi, dou bula vinaka na sema tiko mai. Vosota ni sa levu tiko na yaca la gole tiko, sa sega ni vakabula yani. Ena noqu vinakata ga meu wasea yani na veitukutuku vaqo, e? Ia, na itukutuku tale ga au vinakata meu wasea me baleti iratou na dautulituli, vei iratou na daukesakesa, vei iratou na daunivucu. Dua na ka bibi qo, au na cavuti rau mada ga na lewe rua ya, na daukesakesa vata kei na dautulituli, kei iratou na dautalitali. O ratou sara ga na iwasewase qo era tiko voli kina o ira na marama. Koya e curu gona mai kina na ulutaga ni veisa. Na ulutaga ni veisa. Ko gona kina ya na kena bibi na nodra cakacaka na marama, ni rawa ni tali kina na laca ni waqa, me rawa ni ratou veisa na wekada mai Yasawa kei vei iratou na wekada mai Kabara. Ko gona kina i vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au qai raici kina ni dina ni sega ni tutu vakavanua, e qo e itavi ena loma ni koro. Ni ka bibi me tuli na kuro, vei iratou na wekaqu mai Rewa, na bula vinaka Kai Luse, vei iratou na wekaqu mai Nadroga, vei iratou tale ga na wekaqu mai na tikina o Yawe mai Kadavu, na vanua au sema kina, ena yasana mai Viti Buqu, yasana mai Viti, vei tamaqu, eratou dau tuli kuro. Dau kilai tani tu na neitou yaca ni kuro ni Viti mai Kadavu na Bulou ni Yawe. Qo na tamatama ni kuro vaitatamera qo. Sa mai yali yani na kila ni tulituli. Ia, e cakacaka bibi, dina ni sega soti ni biu ena yasana ni turaga, se sauturaga, se matanivanua, se bete. Ia, o ratou na dautulituli, eratou curu ena maliwa ni wasewase ni gonedau. E? Eratou curu ena maliwa ni wasewase ni gonedau. Ko gona ya, dua na yasana au vinakata meu wasea ena vuku ni taro e taro tiko na dautulituli, o ratou tale ga na tutu vakavanua. Na tulituli e itavi vakavanua, na itavi, se responsibility, na kena yacana vakadavu, responsibility. Ia na positions, se na itutu vagonedau. Au nuitaka ni sa na matata beka ya, e? Kevaka tiko tale so tale na itukutuku vei kemuni na taro tiko mai, au na qai tomana tale na veitalanoa ena siga Tusiti ena vuku ni itavi ni sauturaga, ni matanivanua, bete, na bati, gonedau, mataisau, vaka tale ga kina vei ira na bauta. Na bauta qo dua na itavi bibi. Me vaka sa vakamacalataka tiko mai ya o Mrs Simmons, na nona sa tukuna tiko mai ya na qo e dua na itavi bibi ni nona qaravi na turaga. Ni na qaravi ni turaga ni nona bula, bula tiko me yacova sara ga ni laki vakacegu, ena kena vakarautaki na yagona, e tiko e dua na iwase umauma tamata tabusaka yani, era vakaitavi sara ga ena kena tarai na yagodra me yacova sara ga ni laki biu yani ena sautabu se na vanua era laki vakacegu kina. Da qai raici kina ya na kena talei na noda ituvatuva na iTaukei, ko gona kina ya e bibi kina meda kila na veitukutuku vaqo. Kevaka o ni sega ni kila, sa dodonu qo meda vaqaqara na itukutuku, e? Meda vadidike, ena lekaleka tiko na noda veitalanoa nikua, baleta ni sega ni dodonu me a biu na kena ituvatuva, baleta au gadreva ga meu vakadodonutaka ni levu na lomatarotaro, e, me baleta na itutu vakavanua. Na itutu vakavanua, e vuqa na itutu qo e sa soli mai ena loma ni vuvale ena veitabatamata. E vuqa vei keda eda sucu kaya mai, da qai sucu mai sa vakayacori tiko na qaravi ni itavi vakaturaga, vakasauturaga, vakamatanivanua, sa qai dewa tiko mai me yacova na gauna nikua. Ko gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, vei keda na itubutubu vakauasivi, meda wasea na itukutuku qo vei ira na luveda. Vei ira tale ga na itubutubu, kevaka era taro na gone, au kerekere mera kakua ni cudruvi. Dou vei keda na iTaukei, dou vakauasivi sara ga ya, ni dua na gone taro, sa rui sivia nomu taro, galu. Au kila na kena gauna oqo me sa yaco tale ga na veisau vei keda na loma ni vale, e? Kevaka e taro mai o gone, vakacava meda dabe vata? Me vakataki iratou na matavuvale au sa cavuta ya. 2 na aua na nodratou dabe ena dela ni teveli ena nodratou veiwaseitaka na nodratou itukutuku. Io, sa vica tu beka na kaloko, io. Au na qai tovolea meu na qai talanoataka yani na italanoa ni bauta. Vaka tale ga kina na italanoa me baleta na sauturaga, na matanivanua. E levu sara tiko na taro era gole mai, au vakavinavinaka vei kemuni. Na levu ga ni taro na kena vinaka ni biuta mai na taro, au na qai tovolea meu na qai sauma ena noda veitalanoa ena macawa ka tu mai. Au kila sa koya beka ga ya na noqu itakitaki ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula sara tiko yani vei kemuni ena veivanua kece o ni vakarorogo tiko mai kina. Au kere veivosoti tiko kevaka e sa balia beka na noqu itautau ni vosa. Au kerekere me vosoti. Meda qai sota tale ena siga Tusiti ena 12 na kaloko ena macawa ka tu mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vakavinavinaka na nomuni solia na nomuni gauna. Au sa vakamoce tiko yani ena yanuyanu ni tadra mai Hawaii vei kemuni kece sara na wekaqu ena veiyasai vuravura. Ni qai vakacegu toka.